Hatutaki. Waambie hatutaki. Samia, hatukutaki. Hatukutaki Samia. Dushimire abadukurikiranye kuva mu mwanzuro w'agatondo. Tugaruka cyane tuyaga muri Tanzania ubwo hariko haba imyigaragambyo neza muri Arusha, Dodoma, ahandi hose hariko haba imyigaragambyo. Ubu bigeze muri Zanzibar. Zanzibar nayo nyene iri mu turere turiko tugaragaramwo manifestation, aho ni muri Tanzania, Republika ya Tanzania. Tugaruke cyane rero ukungene biriko bikurikirana muri uno mwanya. Mu masaha y'igitondo, haraheze iminsi cyane, ku munsi wa kabiri niho hari hateguwe ico bita election, amatora yari kubera i Dar es Salaam ndetse muri Tanzania hose. Rero hagati aho amatora yarabaye, ariko abanyagihugu bose baca bimijurira muri manifestation ngo bigaragambye, bahakane inteko za Samia Suluhu ndetse n'abari mu ntwaro yiwe. Mbega byagenze gute? Ndabibutsa cyane gukanda subscribe, like, partage, commentaire. Turacaye kuri Kabaca Boss TV, kwa kundi hahandi. Rero uko vyatanguye n'ubu niko biri. Nkuko nababwiye mu kiganiro giheruka, manifestation ziracaba muri Tanzania, ubu ni Zanzibar. Abanyagihugu muraheze kumva mu gihugu ca Kenya. Kenya ni igihugu kiri hafi na hafi na Tanzania. Muraheze kumva haba imyigaragambyo ubwo bahakana intwaro ya William Ruto. Aho rero igihe biba, abanyagihugu ndetse no muri Madagascar vyarabaye, mwarabibonye Rajoelina igihe yaciye wewe anahavura arahunga igihugu ca Madagascar. Rero muri Tanzania rero amakuru ariko avugwa nuko aba banyagihugu, aba urugwaruka rw'aba Gen Z, bashaka kuja muri Kenya ngo bavure, ngo bakora ngo ama manifestation, ngo bafatanye n'abanyakenya. Bivuze ko ari intambara bashaka gucrea intambara yo mu burere, mu biyaga binini, aho mu Grand Lac. Ivyo biyaga, muri ivyo biyaga binini bashaka gucreamo intambara ngo hama biyamirize abakuru b'ibihugu bacu bariko batwara, twovuga muri Tanzania, Kenya ndetse n'ahandi. Rero hagati aho tucumva izo nkuru, Bwana Samia Suluhu yaciye asaba ko bohavura bafata mu mipaka, bakahagarika abo ba Gen Z bo muri Tanzania ntibinjire muri Kenya, ngo bahavure batera bafashanye n'abanyakenya kugira ngo binjire batere Samia Suluhu. Amakuru turiko twumva hirya no hino nayavuga ko Samia Suluhu présidence yiwe ishobora kuba iriko iraterwa amabuye, ndetse ihakwa no guturirwa. Ayo makuru ntiturayamenya neza, turaza kuyabatohoreza mu kanya. Ariko amakuru ubu naho agiye kuba update mu kanya ni amakuru avuga muri aya matora, uko vyoba vyaragenze muri aya matora ari yabereye muri Tanzania. Rero nk'uko muvyumvise, uno munsi mu masaha y'umugoroba baraza gutangaza uko amatora yagenze. Mbega ubu mu biyagwa hayagwa ibiki? Muri Tanzania hayagwa ko intebe z'abadepite hoba hamaze kuronka intebe z'abadepite umugambwe CCM, Chama cha Mapinduzi, ariko umugambwe wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wowo nyene umugambwe amaze gufatwa agafungwa na Samia Suluhu. Rero abanyagihugu barakajwe n'ivyo, ndetse abanyagihugu bakomeza basaba ko nta muntu n'umwe akora ibijanye na internet canke basanzwe bakora ama business kuri telefone, ati inzara iratwiciye ngaha mu gihugu, kuko bamaze iminsi 2, ni kuvuga amasaha 48, badafise umuyaga nkuba. Rero turetse n'umuyaga nkuba gusa, ndetse na internet. Abanyagihugu baguma bavuga ati turasaba ko boduha umuyaga nkuba ngo dukore, ariko Samia Suluhu wewe avuga ati tubahaye umuyaga nkuba baca bagira, baca baja ku mbuga ngurukana bumenyi, bagire barungike ku ma X, baposte uko biriko birakurikirana. N'ama poste tubona y'abanyatanzania si abanyatanzania koko, kuko n'abanyatanzania bari mu bihugu vyo hanze, aba diaspora. Kandi iyi myiyamamazo yoyo iriko ifashwa n'abanyagihugu bari hanze b'aba diaspora, ndetse n'abantu batemera inteko za Samia Suluhu. Abanyagihugu rero bo muri Tanzania baguma basaba ati turakeneye umuyaga nkuba, kandi Samia Suluhu ntidukeneye intwaro yiwe. Ubu nuko nabibabwiye, baguma baja mu miduga y'abandi, baturira imiduga ya leta ndetse n'imiduga y'abastar. Aho tukavuga Juma Jux, ubwo iduka yiwe yose yahiye, ndetse na Josh baramutuka. Uyu nawe Diamond Platnumz wewe bamubwiye yuko niyirahira akanajogora bazoca baturira Wasafi yose, radio televiziyo Wasafi. Ariko Diamond wewe yarapostinze ashimira Samia Suluhu. Mu kanya isase yaciye abikurako kuko yabona ko ahavura agirirwa nabi n'abanyagihugu. Juma Jux ubu abarizwa muri Nigeria, Diamond nawe nyene barakeka ko yoba ari muri Kenya. Mbega Samia Suluhu wewe ari hehe? Samia Suluhu nyuma yo gutora amatora nta jambo na rimwe yasubiye kuvuga, ntiyasubiye kubonekana ku mbuga ngurukanabumenyi ngo avuge uko bimeze, ndetse na perezidansi yo muri Tanzania nta na kimwe yerekanye ku mbuga ngurukanabumenyi. Ariko abanyagihugu bo baguma bavuga ati: "Samia Suluhu ntitumukeneye mu mitwe yacu, dukeneye ko hatwara uyu mugambwe Chama cha Demokrasia na Maendeleo." None ubu abanyagihugu bari mu biki? Hasabwa iki kugira ngo intambara itekane? Nk'uko bivugwa na Union Africaine, barasaba yuko aya matora yoja mu muco, kuko nka SADC ndetse na EAC, tutaretse na EAC n'ibiyaga bigari, baragiye gucungera amatora kandi nta kintu na kimwe bigeze bavuga. Babona ko amatora arimwo utunenge tutari duke, bagasaba rero ko leta ya Samia Suluhu yohagarikwa. Dushimiye mugo mwese rero mwadukurikiranye. Inkuru tuzaguma tuyibazanira ku mwanya. Ubwo amatora aza gusohoka tuza kubabwira uko vyagiye biragenda. Naho ubutaha, ciao ciao. Matenti ambayo alikuwa akitumika kwenye kituo hiko, na hapa ni katikati ya barabara ya mwendokasi kati ya kituo cha Magomeni. Kagera ambako wananchi wanaonekana wakiandamana kuelekea zilipo gari za polisi huku wakizirushia mawe. Mpango amepigwa sawa, hiyo.